Je vais tester l'animation. Je passe à la fenêtre animation en bas à gauche. Je fais un clic sur le bouton pour lire l'animation. Et voilà donc en animation, mon personnage qui court sur un fond transparent. Je vais maintenant supprimer ce qui me reste du décor, à savoir ici le tapis et une partie du sol ici visible. Pour cela, je passe dans la palette calque et je vais rajouter à mon calque un masque de fusion. Je passe en bas à gauche et je fais un clic sur le bouton ajouter un masque de fusion. Ensuite, je me rends dans la palette d'outils et je prends l'outil pinceau. Je vais choisir au niveau des formes une forme ronde d'environ 45 pixels avec une dureté au maximum, à savoir à 100%. Ensuite, je prends du noir dans la palette d'outils et je viens sur le décor ainsi que sur la machine du tapis et je gomme avec mon pinceau noir ce qui me restait du tapis et du sol. Je vais également gommer la ligne ici en haut de mon document. Voilà. Et je vais vérifier le résultat en relançant ma vidéo. Je vais vérifier que le masque n'a pas gommé les parties du pied. Ça me paraît bien. Voilà. Alors, je vais maintenant importer l'image de fond. Menu Fichier, Ouvrir. Et je vais ici choisir une image de fond qui va être une image de stade. Je l'ouvre. Je vais mettre les deux images l'une près de l'autre. Je passe dans la barre ici en haut. Je choisis de mettre les images l'une à côté de l'autre en deux vignettes. Je prends l'outil déplacement dans la palette d'outils. Je viens sur mon image avec mon stade. Je viens où je veux. Je maintiens le bouton gauche et je glisse mon image vers ma vidéo. Je vais maintenant fermer mon image du stade et agrandir en plein écran ma vidéo. Pour l'instant, le stade cache mon joueur de foot. Je vais donc glisser mon calque en dessous de ma vidéo pour voir ainsi mon stade derrière mon joueur de foot. Je vais placer mon image, plus ou moins comme ceci, en mettant le bord du stade au bord gauche de mon document, plus ou moins. Et je vais descendre ma photo pour essayer de voir le ciel, voilà, jusqu'au bord. Je vais maintenant appliquer quelques effets à mon calque, mais avant de les appliquer, je vais d'abord convertir mon calque en calque dynamique. Pour cela, je viens sur mon calque contenant mon stade, bouton droit sur le calque, et je choisis dans le menu Convertir en objet dynamique. Une fois le calque converti en calque dynamique, je passe dans le menu Filtre, et je vais ici par exemple appliquer un flou, donner une profondeur à mon stade. Je vais ici faire Filtre, Atténuation, et choisir ici un flou gaussien. Je règle mon flou, je vais ici mettre un flou d'environ 3 pixels, et je valide par OK. Pour l'instant, mon flou s'applique à l'ensemble du stade. Je vais maintenant faire disparaître mon flou au niveau de l'herbe. Pour cela, je passe à la palette calque, je clique sur la vignette de masse de fusion qui a été créée automatiquement avec mon calque dynamique. Ensuite, je me rends dans la palette d'outils, je choisis l'outil dégradé. Je passe à la barre d'options en haut à gauche, je choisis dégradé noir vers blanc et je prends le style linéaire. Je suis bien en mode normal, sans d'opacité. Je positionne mon curseur au niveau de l'herbe, je maintiens majuscule et je tire ma ligne vers le haut et je lâche. Ainsi maintenant j'ai le bas de l'herbe qui est bien net et j'ai le haut du stade qui est relativement flou. Je vais maintenant appliquer un deuxième filtre à mon calque. Pour cela, je passe dans la palette calque et je clique sur la vignette du calque du stade.
Je repasse dans le menu filtre et je choisis ici filtre rendu et ensuite halo. Apparaît une fenêtre du filtre halo. Je peux venir ici sur la vignette et sur la petite croix et ainsi déplacer mon halo de lumière que je vais mettre ici plus ou moins au milieu de la photo. Je laisse les paramètres par défaut au niveau de la lumière et je valide par OK. Ensuite, on va maintenant rajouter de l'herbe en bas de la photo. Pour cela, je passe dans le menu Fichier, je choisis Ouvrir. Je vais prendre ici un fichier avec de l'herbe. Je l'ouvre. Je mets les images l'une à côté de l'autre. J'affiche avec les images en 2 vignettes. Je vais maintenant sélectionner une partie de l'herbe qui m'intéresse et je vais la glisser sur ma vidéo. Je prends pour cela l'outil rectangle de sélection et j'entoure la partie de l'herbe qui m'intéresse. Ensuite, je prends l'outil déplacement, je viens dans la sélection et je glisse ma sélection sur ma vidéo. Je ferme l'image avec l'herbe et j'agrandis mon document en plein écran. Je vais glisser l'image avec l'herbe au-dessus de ma vidéo et je vais abaisser l'image avec l'herbe vers le bas. Je vais ici la réduire légèrement. J'enfonce les touches Commande T sur Mac, Ctrl T sur PC. Je viens sur un des coins, je maintiens majuscule et je réduis la taille de mon herbe. Je la repositionne. Je vais encore un petit peu réduire. Dès que ça me convient, je valide par Enter. Pour l'instant, le bord de l'herbe est relativement assez net. Je vais faire disparaître le bord de l'herbe de manière progressive. Pour cela, je rajoute un masse de fusion à mon calque. Je prends l'outil dégradé. Je prends un dégradé noir et blanc, linéaire. Je me positionne au niveau du haut de l'herbe. Je maintiens la touche majuscule et je tire ma ligne vers le bas sur un bon centimètre. Je reprends anti-déplacement et je repositionne mon herbe pour qu'il y ait comme ça un raccord correct entre l'herbe du stade et l'herbe que j'ai mis ici devant. Je vais maintenant corriger la couleur de l'herbe ici en bas pour qu'elle soit raccord avec la couleur de l'herbe sur le stade. Je vais donc tout d'abord passer dans la palette calque, cliquer sur la vignette du calque pour ainsi quitter le masse de fusion, venir dans le menu Images, choisir Réglages et ensuite dans les réglages Teinte, Saturation. Je ne vais pas toucher à la saturation ni à la lumière, juste au niveau de la teinte. Je vais ici régler ma teinte et je vais plus ou moins la régler à 14 et je valide par OK. Maintenant, l'herbe du bas a plus ou moins la même teinte que l'herbe du haut. Il me reste maintenant à animer le fond. Pour cela, je vais un peu déplacer ma fenêtre animation, ici en bas, et je vais l'allonger en tirant en bas à droite. Je vais allonger un petit peu en hauteur et en largeur. Voilà, alors ensuite nous allons venir dans la palette calque et retrouver le calque contenant le décor, à savoir le fond avec le stade. Ici le calque 2, je fais un clic sur la petite flèche à gauche et je vois maintenant en bas du calque 2, position, opacité, style.